Hi chuirde, is Líise agus is even am ábhar nu an chruthú a sean rudaí atá am Somália. In neamh be me tuspán scríb cé chuil le feabhsachar Caipín mar seo. Gun tunscanmh seo níl dííart ach, glúte, Caipín, crayon bán, giobal éide agus sisúr. Dús rana an abair go tú gira úsáid chun na Caipín nó a chruthú. Siod atá amsa ach is féidir éon abair go ranú. Is tí seo an abair a bhééisú clúdach an Caipín lei. Teis an méid fabrica tá wet trí spec an Caipín na chur ara agus imlína a tharint le crayon. Agus an imlína tarniad úsáid sisúr chunaí ghearr amach. Cur ceistir gan na fásta cabhar a thuirtchut leis a géim seo. Nis, cur glúte mhór spec an Caipín agus gidama an abair a ghearr tú na slúise ir. Cur ceistir gan na fásta cabhar a thuirtchut leis a géim seo. Caithfid a bheith anchóramach agus tú gúsáid glúte. Má tá an abair rómhór gearr timpeall na fabrica agus fill ar imil na speici í. Ban úsáid as an glú le cinnte gohána tíán. Nis duna rud céine gon tíbhaiste. Agus díadach mar sin tá Caipín nua-ad. Bhí sé sin éasca, agus nachhol cuma bhád níos fáisianta orm inis. Sinna bhaim sin neamh chuirde go dtí chéad ó eile slán go fóil.